Program Ngetanka Adat Bansa enggau RTC ba Ensera enggau Jerita Tuai. Iya, betemu baru kitai menyadi au ba tusun ke 19. Ha, munyi ku aku sigi nganjung lima tusun. Tang tadi aku ngetu enda lama ketegal hari ujan ba menua kami. Enda ulih ngerakam tadi menyadi. Nyu tejanggal awak sigi baka iya. Aku datai taja pen jam udah ngelui. Hmm. Tusun 19 menyadi. Tadi kitai ninga sebana tudah enjup ketegal menyadi iya ke benama Endu Empiang udah ditaban ke munsuh. Enda nemu sapa munsuh ke naban ke. Lalu iya mega udah bejaku. Bejaku enggau Jebul, bejaku mega enggau Pungga. Nya meh kitai ka ninga penemu dua iku nya menyadi nya ke batang iya. Baka ni enda merunding tudah Jebul enggau Pungga ka mutar ke pekara nya. Nya meh lalu bejaku tudah Pungga. Menyadi aku nyup sigi tai ngasai ke mega aku dalam ati. Enti empu meda aku mega meliar ai mata ninga adi ke bejaku. Tang pedis endar aku nyaut bebatang menyadi laban pejalai kami duai. Ukai pejalai ke ngiga laya, ukai pejalai ke ngiga munsuh mega. Nya alai kena endar gedi ngasuh bala bukai nya pulai dulu tadi. Beketu ku tu menyadi. Ngambi ke bebatang semua utai enggai nyadi ga aku ngemelakang kedi ngemula kedi. Kita ga udah kena tinggang penusah. Nyadi tu jebul pemangkung bendai. Aku pungga ngipa jalai genting. Kami duai datai ari menua Panggau Libau. Lendat dibiau Jelai Isang. Endang temansa menua kita tu. Nya alai aku beterus terang ba mua kita ibu pia mega menyadi aku. Enjup ngambi kita nemu. Tang enda tau dipadah ke ngagai kita serumah. Enda tau dipadah ke. Pejalai kami duai menyadi ku Jebul mega ka ngiga pengidup. Laban kena tau enda dititih kami duai nitih ke semaya nitih ke danji. Kami duai tu empai datai ba penyangkai ke patut. Laban agi bisi menua keretujah empat iti agi nitihka semaya tujuh buah rumah panjai. Tu baru ketiga menyadi. Nya alai saut aku tu tadi rumpas aja munyi tu. Empai aku ulih bebatang nulung menyadi ba entang utai tu. Enda ulih. Pedis aku ka nyebut nya, ka nyanggup. Laban tentu mega awak panjai. Kitai enda nemu dini menua munsuh ke naban ke iya. Pia ko tudah pungga menyadi angkat mua tudah jebul merening tudah pungga. Apu. Nama penemu orang Panggau munyi tu ku ati tudah jebul berunding ke nya. Huh. Pia ku tudah Enjup tu tadi berunding. Enggai mega ku nyadi ngansak menyadi. Gadi udah madah manah ari ni penatai tekenyit mega kami. Ninga seduai ke datai di menua Panggau Libau. Baik ke amat, baik ke enda, kami enda nemu. Pia ku jaku. Indai enjup, iya ke ngangkat ke mua diri empu mega tadi merening nguji merening orang ke benama Pungga nya ke bejaku. Engka tu meh keterubah iya meda orang Panggau Libau. Tang dalam ati iya nyengala ke enda orang nya amat ari menua Panggau Libau. Tati malik ari gamal ari pendiau amat besai ganggam. Jauh nyelai ari mensia ke ba rumah panjai nya. Sigat mega dipeda. Palik mega ngagai jebul bekenya. Nya. Udah nya bejaku indai Enjup. Enggai nyadi ga mejal seduai ga. Enti duai enda ulih nadai ku enggau. Enggai nyadi mega ngansak laban seduai temuai kami. Pia deh ku jaku. Nyu mayuh mega jaku dia menyadi dia deh tudah pungga lalu bejaku ngagai sida nya sebilik. Enda ulih bemalam ke nuai ibu menyadi nyu enda ulih bemalam laban kita kena pangkung penusah tuntung utai ke beketu. Nya alai ke meduai minta ampun ba entang utai ke beketu. Kenuai enggai nyadi enda mupuk ninggal ke endur tu. Nyadi pejalai ke bukai nya tadi kira ke tak sebut ke udah manah meh bekelala enggau kita ditu. Pia ku tudah pungga nyu pandak cherita menyadi nyu agi ka orang nya berandau enggau seduai iya peda pungga lalu ngemai tudah jebul tu angkat ka ninggal ke menua nya. Nya mati tudah jebul enda nyamai endar. Nyu asai ke enchuri asai ke lari ari penusah. Nyo. Tang menadai nya lah tagang menyadi seduai ke mupuk ari tanju bilik laban enggai pansut ari ruai. Enda nyamai dipeda orang. Mupuk seduai dua tadi dah ninggal ke endur nya. Nya meba pejalai. Ati tudah jebul enda kulu enda kili kasak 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 ati jebul menyadi. Nyadi tudah pungga majak ke singkang iya empu. Dia dijebul lalu bejaku ari belakang. Ngetu dulu akan. Ngetu dulu. Dinga dia akan. Ke utai bukai engka betundi tua selalu. Engka bekelakar mega tua selalu endar kala. Tang ke sekali tua ke akan ba runding aku enda betul chara tua. Anang ke ka nulung bemalam enda tua akan. Orang tu benung tusah tua akan. Ni tua tau ngaga nya bekenya. Pia ku Jebul baka ka ngelaban penemu Pungga. Dia Pungga lalu bejaku enggau iya. Anang enda ingat dia kan. Enti empu ku bejaku munyi nya. Tua bejalai ukai ka ngiga laya, ukai ka ngiga munsuh. Eh nadai metu ngiga laya ngiga munsuh kan. Mensia. Orang tu diri menyadi bisi apai bisi indai bisi menyadi. Tang orang tu benung tusah kati ketua tu enda nulung. Akan jebul. Di empu ku bejaku enggau aku. Anang kisuk ku utai baka nya ku di ngena aku anang belaya enggau orang. Enda manah ku di ngena aku. Enti tua ngambi menyadi iya nya tadi belaya tua enggau orang ku reti iya. Bekeni ku pejalai tua dah. Panjai endar pejalai tua. Ni maya tu dah. Nya. Ni. Nyengaru pala tudah jebul ninga jaku pungga. Ukai dai. Kapa tua ngira nya. Penusah nya ukai tua ke ngaga penusah nya. Nya enda udah selatan pengidup sida sebilik. Eii ukai selatan kena selatan akan. Anang nya nyelatan ke utai. Kitai patut nulung nyaup sida tu sebilik. Emm. Ba dia kan. Nama te kulih tua enda bini tua pama bai di beketu. Eh bini nya bini akan nya tau dudi. Tang tu orang ke deka siah deka sinu ka. Ih keni ku deka sinu ke nya keni ke kasih ke nya ukai di ngelala munsuh nya tua ka tubuh dua. Aku aja ke ngemai nyabur tau ni ngedi deh. Nya nyu tinggi jaku tudah pungga menyadi. Meda jebul ke pekenya nya nyu belaya kediri empu seduai ba jalai. Bisi pengamat jaku jebul, bisi pengamat ke jaku pungga. Tua bejalai ukai ka nyatup munsuh enda. Kati tua parai deh. Bukai tua begulai enggau orang panggau bukai. Nadai tua ka nyadi minta sah orang. Nadai tua ka nyadi ngangau ke orang menua ari Panggau Libau. Tua udah jauh pejalai. Anang muntan ke utai ke patut. Tu penguji to kan penguji. Pia ku tudah pungga bejaku enggau tudah jebul. Nyu ngalah ke tadi empu ga tudah jebul menyadi. Kering enda ati pungga. Tang meh sekumbang ke nengah jalai nyu enda bagak tudah jebul. Dalam ati iya semampai ngingat ke indu ke retaban ke munsuh nya. Nya meh iya lalu bejaku baru. Maya udah penyauh jalai seduai iya. Akan beketu aja tu akan. Nikal baru tua. Nikal. Ukai tua ngelaban munsuh enti amat ukai tua. Tang ti enjup ka enggau tua lak ke enggau tua. Laban tua enda ngelala menyadi iya. Ni nemu rumah panjai ke dudi nyin ila dia enda orang ke naban ke menyadi iya. Manah enjup empu enggau tua bejalai kala tua ke mindah. Pia ku tudah jebul lalu teketu singkang tudah pungga. Aaa. Nya ka ku ninga iya kan. Ukai tua ke batang pengawa. Tang enjup empu. Nya ka ku ninga badas penemu deh nya. Iya kati ku dakan baru diatu terunding ke nya. Pia ku tudah jebul. Ti tua angai belaya enggau orang akan la ka menyadi iya empu enjuk empu belaya enggau orang ila. Nya tua meda nang ngawa. Tu jaku dia kan nyampau medi ka meda aja. Inda ka enda. Lagi tua nanya enjuk te ka enggau tua. Nya. Nya janji seduai menyadi nya meh seduai lalu nyurut ke teri empu baru nikal. No. Au lagi ku nyambung menyadi au tusun ke 20 lagi. Hmm. Mupuk dulu aku terima kasih.